Mĕt. Mô tô. Tap yă đăp ao. Nă. Bit ñu tap ñu plơ̆k lĕ. Bŏk lĕ bê blă. Păn. Prŏ nă. Dŏ. Nă, mô tô djơ̆ ê, nă hai. Yang bĕ nă ôn rô. Prŏ mơ̆ng. Prŏ mơ̆ng mă. Prŏ hĭ nă. Bĕ, hơbŏk mơ̆n lĕ. Hơbŏk mơ̆n. Lĕ, hơbŏk mơ̆n mă lĕ nă. Hơbŏk mơ̆n hă. Ăn mĭn. Yang jak lĕ nă yơh. Kă ong jak jing kơ. Kă anai, kă mơ̆ng lĕ jing anai. Nă nă. Ning lĕ ong yơh. Nă nă. Dai. Nướng chuột thôi các bạn ơi. Ăn Hoan. Kâo đòi lĕ kơ ih anai kơ Hoan. Ôn dih hă? Čuah dih hă? Ih ñu čuah dih hă? Čuah ƀơ̆ng thơ nă. Prŏ. Prŏ ƀâo. Sóc hôi nha các bạn. Chim. Mày xuống nướng đi mày. Nếu mày không nướng, tao nướng ăn hết luôn. Chim này nướng ăn nha các bạn nha. Bé nướng chấm ớt kỳ ngon rồi nè. Mỡ nó ra rồi ăn Hoan đi này. Khoai, khoai. Đấy. Khoai, wow, khoai. Ngon thế. Khoai, khoai, chả được miếng, chả được miếng. À. Ñăm kui na ăn bé. Na man. Na man. Ừ. Bé tăn bộ đi. Lĕ nè. Bé hút yan krưp krưp kơ tơ. Ừ, bé ih. Ih, kơ bé kơ. Ih, bé thap lak man thôi. Chờ chị đâu. Đừng có nhìn. Wow, ngon quá. Ui, đây là các bạn. Này. Chuột này. Muối ớt này. Đấy. Ăn cực ngon luôn. Đây. Ớt ăn này. Ừ. Ngon. Tuyệt vời. Cho kơ ăn này, ăn năng mà mẹ. Cho camera nó thêm ăn chim này này. Chim nướng cực kỳ ngon đấy mọi người đấy. Ừ. Cho mẹ tăng năng về. Camera xem thôi, không được ăn đâu. Cho camera chảy nước miếng luôn. Ừ. À, chưa ăn thấy thèm rồi. Ào, ngon đó. Ê. Đi sang đi. Đây. À. Đây, xài. Ừ. Đây. Nữa. Chơi nè, rồi ăn chắc. Ơ, cậu đi nè. Camera. Chả được miếng này. Chả ăn một miếng à. Nè, cái gọn ăn rau pon. Không ăn. Ăn những cái vàng ấy. À. À, vườn nó phải cho rồi, nó là eo bông à. Vườn lại à. Ừ. Cái thằng à, mẹ, mà mẹ bên ai à, mà này. Có muối ớt luôn đấy. Đây, mọi người này. Rất vui. Ăn xương thôi, mình lại để cho thằng cameraman ăn này. Như này này ấy. Cho nó ăn thịt luôn này. Có chấm muối không? Không. Không hả? Thôi. Ừ. Uống sữa hả ná? Ngon ạ, giòn giòn. Có sao không? Nãy thời, thời, Có ăn cơm. Đi ăn cơm, ăn thịt chuột thôi các bạn. Ừ, còn hai con. Có chữ cái ta. Ừ. Đăk lĕ.